musica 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 bene ragazzi prima te bene ragazzi siamo i granolas e siamo qui con 2 players 1 part fa malissimo la mano essendo in 2 perfetto abbassate stupendo se ti sei visto Pacific Rim pare quello pare oh c'è sta uno la gira qua vai no gira qua gira gira la cazzo molto città dai una chilla te lo favo si una chilla spero di falla dietro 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 ma perchè la gente non lo uccide 0-3 ottimo benvenuti in questa nuova cam di Darville bello bello doppia ricarica c'è dietro c'è dietro c'è dietro ma che cazzo dici ecco vedi che c'è dietro dove cazzo stanno vai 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 occhio qua eh quello perchè spar ah ecco perchè separava si perchè ci sta sparando e oh e o ciel Ma mira, no, cazzo Ma che mira fa, ormai è andato via A sinistra, sinistra, sinistra Sta a sinistra, è lo salvato a troia Per me è la cipolla Per me è sto cazzo Dai che rubiamo questo Vai, vai, vai Bella zio, prendi la voligetta No, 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 no Ci vola, possiamo anche scivolare Quanto siamo in sintonia Oddio, pensa quanto era pippa questo Madonna, davvero Penso se sapesse che stia giocando contro metà e metà Cioè Infatti Oh, madre Madonna, oh, no Cazzo Qua se non mi rai Ok, è quasi divertente Provatevi con i vostri amici Quasi, eh Non proprio divertente Però, quasi Sinistra, destra subito Non mi ha detto che toghi la mira Di che cazzo Aiuto Cioè, dietro un piccadetto Non mi rai sempre Cazzo Mi rai già Perché non so io Non so quando devo mirare Quando no, capito Non siamo la stessa persona Capito, va bene, basta Non siamo uguali Non c'è nessuno Non c'è nessuno Ancora no E' come così, dai Ok, non c'è nessuno C'è, c'è Grande Grandanas Vai così Di destra Oh, no Pezzo di merda Oh, comunque Si seri da tre punti in due Non è semplice Di destra subito Dai, sinistra Sinistra Corri Non mi rai Cazzo Carca trota Qua apparirà bossi Che cazzo Sotto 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 Aspetta Abbazzo Di bravo Sta qua Oh, oh Dove cazzo stava Dai, tu puoi Qua possiamo finire in positivo Vai, sali, sali bene Sali bene Sali bene te Che vuoi, davvero Destra Sinistra Sinistra subito Non va Non c'è Oh, oh Dai, salta Corri Oh, oh, oh No, non è possibile Ma però mira pure te Mi vieni, se non mi rai Cazzo sto fare Cazzo, come dice a me, capito Perché miro? Miro spontaneo Oh, no Non è vero Oh, eh, oh E, oh, oh Che cazzo No, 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 no Mamma mia No, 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 no Perché ricarico, no No Era una giocata proprio alla Da pro play Pro play Occhio, occhio a destra Oh, della Petzo di merda Che sinistra Dai Ma che sinistra Entrano qua, dentro Intrano qua, qua Oh, oh Oh, oh Ma poi guarda, anche il play Ma senza mira, mira stabile La ruota Dietro Ma è che indietro Vai, vado Quaschia, qua Madonna Mi, inizio Accurla Oh Porco Porco Puttana Ah, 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 ah Mannaggia Ud Ma farà bene Che cazzo che mi rinculo sono strozzato dove stanno stilezzi sinistra che dici sinistra se lo vedi un radar sta manda tanto bene scambiamo tipo per l'ultimo 10 kill al volo ma come fai? ma che sei scemo? vai sta qua dietro ce ne abbiamo dietro vai così oh occhio kill finale non è vero era loro era loro è figo to get one cup è bello to play to one pad e quindi se vi è piaciuto il video dura tipo 2 minuti e mezzo se vi è piaciuto facciamo tanti mi piace tanti mi piace tanti like tanti like siamo fatto molto meglio di Nicarator cioè di facciamo il prossimo episodio con tanti like tanti eh tanti devono essere tanti facciamo 500 si 2000 like 500 like 500 like al prossimo episodio alla prossima ok bella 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 Grazie a tutti.